ציון לבן הריבה, דיבר בלה שיפורים שיהיה מצצים בה. שיהיה שתה, שיהיה שתה, שיהיה שתה, שיהיה שתה, שיהיה שתה, שיהיה שתה, Скажи, а не я и радость как
Ma
ne zna nija o čemu pričamo, ali još koji meni govori. Ovo je onda nemoj meni govori, ne slaže. Pa ja se zvonim govori, ne slaže. Vidiš što što, što, što reći? Čo? Čekaj, završimo, završimo. Što, što? Što je problem? Ne, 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 Thank you.